Gazlıyor abi. musun? Gazlıyorum. Evet. Araba bizi bekliyor arkadaşlar. O zaman 458'de bir daha 408. Böyle bir şey yapmayı ben de istiyorum. Kış lastikleri geliyor. Kış lastiklerini takayım yapacağım. Valeci değil, vale. 98-99 yıllarıydı. İşte ehliyeti yeni almıştım. Levent'te Cool Bar vardı. Hem para kazanmak için hem güzel araba kullanmak için orada valelik yapıyordum kardeşim. Bu vesileyle kanka şu konuya bir açıklık getireyim. Geçen mesela Toyota Hilux'ı sormuştum. İşte bu araba ne diye arada soruyorum ya. 2000 küsür tane cevap gelmiş. Bunların hepsine tek tek dönsem bir dakikadan 2000 küsür dakika yapar. Kaç saat yapıyor vallahi ben de. Yani kaç saat yapıyor ben hesaplayamıyorum ama bayağı bir zaman yapıyor. Yani burada anlayış göstermenizi rica ediyorum. Çünkü abi o zaman işimizi yapamıyor hale geliyoruz. Bu kadar mesela cevap vermek gerçekten imkansız. Keşke imkan olsa versem ama mümkün değil yani. Vallahi düşünmedim açık söyleyeyim. Ama işini güzel yaparsan siz alıyorsunuz bizi bir yere koyuyorsunuz abi. O yerde en güzel yer zaten. O yüzden öyle havalara girmek istemiyorum yani. Ben YouTube'un kralıyım falan öyle şeyler yok. İtiraf ediyorum. Basketbolcular geliyordu kanka. Maserati ile. Birbirimize vuruyorduk arabayı almak için. Resmen kavga ediyorduk yani Maserati almak için. Bir de Astra GSI ile kaza yapmıştım. Acun abiyle yeni alacağı arabayı çekeceğiz arkadaşlar. Bekliyoruz. Sürpriz. Söyleyemem. Ama güzel bir video olacak. Bekliyoruz. YouTuber'lığın formülünü veriyorum. Samimi ol kardeşim. Oynamaya çalışma. Zaten oyuncu değiliz biz. İnsanlar seni severse seviyor. Sevmezse sevmiyor zaten. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. Çık çek yani. Kafeyi kapattık. Evet. Çünkü sadece YouTube'a vermek istiyorum abi bütün enerjimi. O yüzden kafeyi kapattık. Buluşma yapmak istiyorum. Ben de görüşmek istiyorum sizinle. Bakalım.